Sabado, alas 10 sundo alas 11 nin pagkaaga. An weekly online community forum kan Hapot Mo, Simbag Ko. Live hali sa siyudad din Naga. Uya na si Abogado Juan. Dinudulog kunikwang pangangaipo, ikain na ang hinihidaw, urog na kung namumundo, ikain na kinakaolay, tanganing maparani sa iya, na iyo ang kagsalbarta, si Jesu Cristo sa tong kagurangnan. Ikaw ano karahaya, yaong pirmi sa pagtabang, pun kadto sa kodmunyan, kami sa imong inataman. Balaw ka na kinugos asin tinadangag, rami na ipamate sa iba, sa muyang debosyon sa imo. Salamat salamat, ikayaon sa kataymi, dahil ka lamang sa mo nagpapaya. Salamat, salamat, ikayaon kasurumi, ikaw ang samong pusok, ikaw minapakusok, minapakusok kan buhay mi. Debosyon niya to nagkalubog, Nuestra Señora de Peña Francia, pangalan mo kinakanta sa inman naroon kan kinaban. May lugar ka sa puso kan Bicolano, ika'y na kang Bicolan, kami kay bahan mo sa kontamang. Salamat salamat, ikayaon sa katayong nagpabaya. Salamat salamat, ikayaon kasurugmi, ikang samong pusok, ikaw minapasok, minapasok kan buhay mi. Ang nasasarigan,
Ang sa ido pong nadangog yung original composition ni Abogado Juan, Attorney John Bongat. Asin iyan po ipigdidikar para sa satuyang debosyon kiina Nuestra Señora de Peña Francia. Ini po si Reclusano sa kabanga po ni Abogado Juan. Makakaibahan po nindo ako alas 10. Sundo alas 11 din pagkaagang niya na aldaw ning Sabado po. Setyembre 12. Ano po? Asin, ini po ang pinag-aapod ng Peña Francia Special kan hapot mo simbag ko weekly online community forum. Asin, buot ko man pong magpaabot ng Diyos marahin aldaw sa nagdadalan, bako sana sa enterong runa kang Kabikulan, maging sa enterong runa kang Kinaban, sa paagi kan, tandaan po ninyo mga tugang, ano po, hapot mo simbag ko, Abogado Juan, Facebook page. Yan po. Utrohon ko po. Hapot mo simbag ko, Abogado Juan Facebook page. As in, madadawag bang kita, nahinanyog man po kita. Digdi sa 95.1 Home Radio Naga. Digdi po sa, actually po, ang satuyang location ko niya, nasa Eternal Garden Grounds, mga tugang. As in, okay. Garo medyo nininervyos kita. Okay, padagos po. Paabutan ko po ni marahay na pagkaaga si Abogado Juan. As in, bago po niya ito ipabisto, ang satuyang mga bisita ngo niya na Sabado, dalanon ta po ini. Lahat tayo. Bakit ba sineselebrate natin yung Peña Francia? Kasi nga, parang from Spain, tas dinala dito. Ilang taon na ba si Ina? Si Ina na-discover sa in 1500s, ano? 1500s sa Spain. Pero dumating yung devotion niya dito in 1710. 1710 to Father Miguel Robles de Covarrubias. Dun sa libro niya, pinagaya niya yung image. Nangailangan sila ng dugo, ano? Para ipinta dun sa image. So, ang ginawa nila, kumuha sila ng dugo ng aso, yung aso pinugutan, and then that was the first miracle, ano? Ng bilhan ng Peña Francia dito sa Bicol region. Yung aso, nung tinapon nila, walang ulo, tinapon nila sa ilog, bigla na lang nagkaulo, no? Nabuhay. Oh my God. That's the goosebumps ako. Seryoso? Oo, seryoso. Hindi ngayon ko lang nadinig yung that story, ano? Pero alam mo, Father, totoo rin yan. Kasi nung time na yung handler ko sa Star Magic, yung mom niya was diagnosed with cancer. Tapos, yung mom ko humiram ng damit ni Ina. Yung Kasi, manto. kasi nga parang healing talaga si Ina eh. May ganun talaga siya. So, pinahiram namin and parang 2 or 3 years na-survive. Pero she passed away already. Pero alam mo yun, for another 2 or 3 years, gagawin mo lahat talaga eh. And I think talagang may something si Ina. And I think more than Ina, more than the festival, more than it's your faith, di ba talaga? Kasi kapag naniniwala ka talaga sa kanya, and kahit naman ako, kahit nung bata ako, pag nagdadasal ako dito, alam mo yung parang feeling mo, ay, totoo to. You just have to claim it and it will happen. Bueno, mga tugang, iyan po ang sarong testimonya kan sa itong propyong taganaga po yan. Siyempre, bistado pong maray sa mga showbiz, talents, artista. Si Enchong Di po, arang tamang po baga na ang sa iyang pamilya, propyong mga taganaga. Alagad, siguro pirang taon na nakalihis na kumbaga nag-migrate na sinda sa Metro Manila. Ano po? So, sabi nga na iyan, sa tao kang pandemya mo niyan, medyo kakaiba po ang satuyang pag-obserbar kan satuyang debosyon para sa satuyang namumuta na ina. May mga dapat kitang obserbaran ng mga protocols na iyon na nga niyan, pinapagirod mo sa tuya kan simbahan, as in kan mga nanunungdan. Sa puntong ini po, buot ko pong i-introducir ang duwa sa satuyang mga mayor na mga bisita. Primero, ang satuyang primerong bisita, siya po Associate Professor 5
at the Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Siya man po chairperson kang Parish Pastoral Council of Our Lady of Peña Francia Parish puun pa po kang 2014. Siya man po miyembro kan Our Lady of Peña Francia Association o OLPA. As in, bistado man po siya bilang sarong parish lector. Uya pa po, siya man po miyembro man kan Archdiocesan Core Group for the Basic Ecclesial Communities. As in, orgulyo ko man pong ipabistuman siya bilang sa mga radio host sa Radio Caritas Mariae. Ini po ang mga programa niya. Ano po, dumampo kung naghihinanyog man po kamo sa 98.3 The Mother's Touch. Igwa po siya mga programa, arog kang kasarig. Ini po, kaikiriba niya rigdi po, the Cáceres Women, Cáceres Office for Women and Children Protection. Ang oras po kang programa niya, alas 7:30 hanggang alas 9 ng kada, kung di ko napapasala, Martes. Yan. Igwa pa po siya, Buhay Parokya sa Radio Caritas man po giraray ni, alas 7 ng pagkaaga. Siguro, urual daw garo ini, ano? Asin, ikatulo, Buhay Familia by the Christian Family Movement, alas 10:45, sundong alas 12 nin pagkauto. Mga tugang, mga kababayan, si Dr. Geraldine C. Alvina. Dr. G, Diyos marhay na aga. Good morning sa Indo Gabos. Good morning sa Gabos na mga nagaantabay kaining programang ini. Sabi mo po nga ni Kasubago, medyo iba man ang pag-celebrate niya to kang Peña Francia Fiesta, but then, happy fiesta pa man giraray po sa Indo Gabos. Welcome po sa programa, Dr. G. Yes, thank you. Okay. Pang-ultimo po, last but not the least, ang sa tuta pong mayor pang bisita ko niya na pagkaaga? Okay, oraan lang po. So, sa mo niyan, yan sa linya pa si Dr. G, ano? Yes po. Okay, Dr. G. Primero po, ano po ang sa imong, what are your thoughts? Ang sa imong mga, kumbaga, sa mo niyan, ang iniisip po sa tao kang pandemya nga ning iniyo, medyo naiiba po baga ang sa tuyang magiging selebrasyon. Ano po? Ano po ang mga, Yes, ano po ngunyan ang nasa, kumbaga, sa pagmati mo, ang mga expectations mo? Okay po, Ayo po. go ahead. Oo. Actually po, dawa naiiba ang satuyang celebration ngunyan because of this pandemic. Ako po nauugma. Sa hiling ko po, itinao-inikan sa tuyang mahal na Diyos para siguro po ma-revisit kung ano man ang God ang gustong sabihon kang sa tuyang pagtubod. Kasi po ang debosyon, da isa naman niya na ipapahiling sa pag-join sa mga processions, pagduman po sa mga simbahan, kundi nahihiling po yan sa paagi kang sa imong mga ginigibo bilang sarong Kristiyano. Kaya dahil man po gustong sabihon na tamiling mayo na po ining procession, maluya na po ang satuyang pagtubod, asin ang satuyang debosyon. Ako po, nagtutubod ako na ining pandemyang ini nagtatao sa tuya ning chance para po mas mapararom, mapakusog ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos, asin mas mapakusog man po ang pag-iiribahan kan mga miyembros kan lambang pamilya. Di ba po sabi nga ni Kayan, ang family da po is the basic unit of the society. Kung mas mapapamarahay po ang iribahan kan sarong pamilya, mas mapapamarahay po ang magiging kalidad kang mga pamilya na iyo po ang the families that compose the society. Kaya po ako, daiman po ako masyadong namumundo. No? Actually po ngunya na pandemya, kadakol po kami mga nakaulay na hali sa mga iba-ibang parokya, nakaulay na mga devotos, itong mga po nagtatrabaho sa mga volunteer sa simbahan. Yan sa hiling mi po, ining pandemyang ini, mas nakapakusog, as in mas nakapararom kang samuyang pagtubod. Just imagine, kung dati-dati po, nagsisimba everyday. No, because of the live streaming po na pigigibo po kang Archdiocese of Cáceres, and igwa naman po ng ibang mga parokya, na igwa naman po sinda ng mga
capability para mag-live streaming, ito pong mga nagdadalan or ito pong mga nasa harong, nakakapag-participate po sila sa Santa Misa. Sabi ko po nga ni Kayan, personally, mas naintindihan ko ang Santa Misa, mas naintindihan ko po baga itong si mga reading, si pagkakasunod-sunod. Kasi po ako as a church volunteer, na-expose po ako sa itong mga ginigibo mi sa parokya, ginigibo sa mga communities. But because of the pandemic, mas nataanan po ng atensyon or focus, ito pong pagpapararom kang spiritual na pagkabuhay. Yan po yan. Itabi Dr. G, garo agree po ako diyan sa imo, garo ako nga ni obserbasyon ko man sa sadiri kong pamilya, garo mas lalong burunyog ang mga pamilya. Yes po. Ta syempre, dahil na baga kitang gayo, medyo naglili kay kita magpararuluwa sa harong. Obviously dahil para makalikay siguro sa aram tanan na makaulakit o maulakitan kita. So, iyon na nga ni iyan, through the social platforms baga, yaon nga ni sambitong ko na, YouTube, kasi mga online na mga misa, siguro nagiging dalan ini na mas lalo pa siguro kitang maging darayupot, sararo, asid burunyog sa pamilya. Although, sabi mo nga ni Kasubago po, dahil ka managayon na mumundo, apisar kan iyon na nga ni na, kumbaga may ausente po, medyo absent po ang kumbaga itong kadakulaang kang komunidad na kan mga nakaaging taong baga nagpapartisipar sa satuyang selebrasyon. Kung tutuusin po nga ni, kumbaga officially nagsikad kasuudma. Supposedly may translasyon po baga kita. So, maistorya mo lang po, ano man po kumbaga naging partisipasyon mo kasuudma kan may nagkahiriling po kaya ako diyan sa Metropolitan Naga Cathedral, diyan sa may Peña Francia Shrine, digdi sa may Peña Francia Basilica. Igwa man po giraray nagduruman kay riba ang mga ibang religious organizations, pamilya. Ano man po si ginibo mo po kasuudma palan po, pakiistorya lang po. Okay po. So actually po kasuudma si culmination, no? Si culmination kang ginigibo mi diyan sa Peña Francia sa Divino Rostro, dyan po sa parokya kang Peña Francia. So nag-start po kami sa pag-novena, no? Igwa po kami ng daily novena in the morning and in the afternoon starting September 2 until September 10. So pagkakaaga po, may mga nagdudubina po and then paghapon, iyo po yan ang naka-live stream. And ang pinagkaiba po kang pagnonovena, ngunyan, na may pandemya, nahiling mi po na mas magayon pala na instead na mga lay ang nagli-lead kang novena, mas magayon po pala na mga padi. Kasi po usually, ang ginigibo ta every year, ang mga lay ang nagli-lead and then igwa po ni mga sponsors hali sa mga iba-ibang eskwelahan, hali po sa mga iba-ibang parokya. Ngunyan po, dahil na po yan nangyari na igwa kita ni mga bisita or igwa ni mga pilgrims. Arog po ka itong dati every morning, mga 4 o'clock, may mga pilgrims na po na nag-aabot hali sa iba-ibang parokya and then ma-attend sinda ng Santa Misa pag alas 5 ng pag-aaga sa Peña Francia. Ngunyan po daina. So very simple novena led by the priests. Ang nag-lead po kang novena dyan sa Peña Francia, ang samuya pong bagong parish priest, Reverend Father Felipe Pulvera III, and ang samuya man pong parochial vicar, si Father June Oliva. So yan po, every day, arog po kaiyan ang ginigibo, and then sa kapiyastahan na po, kasuudma na ngani po, iyo ang kapiyastahan kang Divino Rostro, kaigwa po kita ning Pontifical Mass at 7 o'clock in the morning. Just like the daily masses po from September 2 to 10, ini pong Pontifical Mass na po na naka-live po siya. Kaya dakul man po ang mga nag-participate. Sabi mi po kayan, kapag nagpa-participate sa live streaming, ang apod mi kan bakong nagdadalan, kundi po nag-a-attender kang misa. Ang sinasabi mi po kaya kaiyan,
ang pag-a-attender ng misa via live streaming, bako pong garo nagdadalan ka sa naning TV. Dapat po pag nag-a-attender ng misa sa harong via live streaming, dapat kung ano po ang ginigibo sa simbahan, iyon din po dapat ang ginigibo sa harong while attending the mass. So kasud po nga ni 7 o'clock in the morning, yaon po duman si Arsobispo, and dakul po na mga debotos kang Divino Rostro ang yaon. Alagad po samuya po sa parokya kang Peñafrancia, dawa na po nga ni dakol ang mga nag-attend. We still follow the proper health protocols. Pinag-antisiparan mi na po yan na dakol ang mga ma-attend, dawa na po nga ni nagsabi po, dawa po nga ni sinasabi na dapat limitaran ang mag-attender kang mga Santa Misa sa simbahan. Nag-anticipate man giraray po kami na may mga maarabot. Kaya nag-request po kami ng mga pulis, ng mga tanod, and then dakol po si samuya mga ushers sa mga parasimba. Kaya po kung may hiling nindo, kompleto po kami duman sa Peñafrancia Church, may mga sanitizers, alcohols, and then may mga papel para po matrace yung mga gabos na nagsisimba just in case na may mangyari po. So far, simple ho na maray si selebrasyon kang kapiyastahan ni Divino Rostro. Kung dati-dati po, busy kami dahil pag around 9 o'clock pa sana po, dakulo na ang mga tao na nag-aarabutan sa Peñafrancia, sa patio kang Peñafrancia, mga estudyante, mga deboto, kaya pong busy ang kadaklan. Minsan po kaya sa kabisihan, dito na po natataanan ng atensyon kung ano po baga talaga ang pinaka-essential sa kafiestahan. Kung minsan po mas iniintindi na po sa ito bangang mga palamuti, no? Si itong pinaka-essence nalilingawan na. Pero kasuod mati-mati ta po ang pinaka-essence kang kafiestahan kang Divino Rostro. Ayo pong gayo, Dr. G. Ako nga na-obserbaran ko man, pagdumang ko, partisipar man kita kan misa, kasuod mang hapon, ayan, sa Naga Metropolitan Cathedral, talaga pong mamamatian mo, solemne, as in, talagang nakatutok, pignanamnam talaga, kang kada saro, mahihiling man po duman, talaga po pala talagang sa tuwing mga kababayan, mga labi man ka, apod ka iniyo, talagang disiplinado. Pag sinabing, yes po. Oo, kadaklan nga ni, puwera kang social distancing, iguana nga ni yan naka-face mask nga ni, halos gabos, naka-face shield pa, Dr. G. Yes po. Actually, sa muya po, required po yan sa mga lector, sa mga commentator. Dapat po, aside from the mask, dapat po naka-face shield pa din. Ako pa Requirement po. Dr. G, kadakol pa po kita ang pwedeng mapag-urulayan. Duman po pa lang sa gusto magpartisipar sa satuyang urulay-ulay o ipahilingan sa inyong paghidaw sa tradisyonal na kapistahan kan Peñafrancia Fiesta. Mag-comment lang po sa satuyang live FB simulcast. Utrohon ko po giraray ang satuya pong website. Iyo po ang Hapot Mo Simbag Ko, Abogado Juan Facebook page. Mabel po kita, kaibahan pa manggiraray. Sa tuyang bisita si Dr. G. Asin araatyan lang po si Father, sarot pang bisita. Na-mention ko na. Father Louis Occiano. Mabel po kita. Anhapot mo Simbag Ko ni Abogado Juan. Hatod sa Indo kan Phoenix Super LPG. Managed by Gasmate Factory Corporation. Tatak Super Tatak Phoenix. JMCYK Bookkeeping Services and Travel and Tours of Joel and Masing Brioso. Northern Quest Canadian Immigration Services of Filipino-Canadian Immigration Lawyer. Attorney Earl Francis Dacara. Standard Insurance and Home Baked by Farah. Okay, balita po kita sa tuyang programa ko yan na Mauran na Sabado. Hapot Mo Simbag Ko ni Abogado Juan. May mga mensahe po kita digdi. Ali Kilito Dasalya and Victoria D. Gumabaw. Si SM. Vicky.
Salamat po sa pag-antabay. Ali ki Jo Solis, hi Rick. Kumusta da from your friend? Kay Romy, Mayo, kumusta sa mo man dyan? Good morning Rick. Hali kay Romel, lazy runner. Si Romel. Marahay na pagkaaga. Abogado Juan. O yan. Yung man yan ang greetings ni Romel. Gladys, hali kay Gladys Gomez Rosales. Good morning po. Siring man kay Dan Castro, good morning po. Ma'am Geraldine Cardano Alvina. Igwa pa, si J. Augusto Barbosa. Good morning po, sir. Okay, so padagos po kita. Ngunyan po, introducer ko na po ang masunod tang bisita. Karayaan mo po giraray, nakaantabay lang po si Dr. G. Dr. Geraldine C. Alvina. Ngunyan po, ang masunod niya pong bisita. Via Zoom po ini, mga tugang. Maing ba po ang sa kuyang amigo, ang Cora Parroco, Parish Priest kang St. Bartolome Parish, kang Baaw Camarinesor, Diyos marhay na pagkaaga, Father Louis Oxiano. Good morning. Good morning sa imo. Isa yan, si Rick. Hindi ko na yan. Nabibisto. Father. Maliwanagan Hi, kaya. Father. Good morning. Yes, Maray na aga po sa mga nagdadako kasi nag-aantabay sa programa po ni Abogado Juan. Naantabayan ko ini. And congratulations kay former Mayor John. Di ko na hiling. Yaon siya, naka-online. Anyway, good morning. Happy Fiesta po sa Satuya Gabos. Yes. Yes, Father Louis, long time no see, long time no hear. Garubaga, dahil na kita nagkakahilingan, ano. Pero it's good to see you. Yeah, looking good, Yeah. Looking good. Iyo po, maray na aga sa Indo, dyan sa ano. Di ko kaya nahihiling na maray sa isang kaulay ko. Dahil na nahihiling na Father Louis. Maliwanagon ka. Primero, Father Louis, alat mo na, kumusta hong tampan? Alat mo na, Okay. Nadadahog mo po ako, Father Louis? Nadadahog niya ako, Iyo ano? po, nadadangog ta ka. Okay, Father Louis, kumusta ang panahon ta dyan sa Banwaan kan Baaw? Kumusta? Malumlum digdi. Di man nagayo uuran, but yan po kita sa ano, sabi nga ni kayan malumlum na pagkaaga, ano. So, Okay, yan digdi an kay ba ko sa konbento. Dahil po kita nagluluwas-luwas muna for the meantime. Okay, Father Louis. Okay, Father Louis, primero po ang sa imo pong thoughts about siyempre sa tao kang pandemya ngunyan, talagang naiiba po ang sasabaton tang pagselebrar, pag-obserbar kan taunan ko ta ng Fiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ano po ang masasabi mo kay ini? Ngunyan po, naiiba talaga ang satuyang celebration kang Peña Francia Fiesta. Very simple. Kadakol po kitang hinaling mga celebrations na nakagawain ta na, itong traslasyon, fluvial procession, mga pagsungko ni ina, mga dawn procession na iyan. Pati nga ni sa mga parokya, pighihi daw talaga. And sa tuyang taonan na celebrations kang Peña Francia Fiesta. But we have to accept na araw kainian sa tuyang kamugtakan and we have to follow the protocols na i-impose sa tuya para sa karahayan taman sa naini. Sabi ko nga ni sa wrong interview, at the back of every sacrifice and mga na pigihidaw ta, iba po nin mas hararom na katuyuhan kayo niya sa tuyang kagurang na. And of course, day po kita papabayaan sa satuyang pandemyang ini. Kaya iyan po ang siguro kaipuhan tang aktuon that we have to follow what we are being offered. Pagkawara kaining mga major activities ta. Kaibahan naman po itong mga civic activities kan syudad na mayo po sa satuyang niyan. Okay, Father Louis. So, sa parte mo po, ano po ang sa imong pwedeng, may tao bagang garo mensahe, bako sa naman sa mga deboto tang mga Bicolanos, kundi si mga iba pa pong mga naghaharali sa ibang lugar,
Ang totoo nga ni Gayan, garo-garo, mapiriri talaga ini. Ano, sana... Madali lang, hindi ko nadadangog. Okay. Magamit akong headset. Okay, sige po, Father Louie. Kay banta po mga tugang sa Bayasum po, si Father Louie Oxiano. Oo. Okay, Dr. G, siyempre si Dr. G. Dr. G, yaong kapatabi. Yes po, yes po. Oo. O, baad may gusto ka man ihapot kay Father Louie. Dayman po, gusto ko lang po i-share, no? Okay. Na kasi ining pandemic, dayman po ini actually nakaulang sa mga dati na pong mga ginigiribo. In fact, medyo naging very creative lang po ang mga tao. Halimbawa lang po, taan ko lang po kamong example. So bago po na-mentionin doon na nag-host po ako ng sarong programa duman sa Caritas, sa Radio Caritas, ito pong Buhay Pamilya. Actually po, itong radio program na ito, pinagpunan ni during this pandemic. No? Kasi po, igwa kami ni regular na mga prayer meetings na ginigibo. And then, since day na po pwede, ininga ni mga face-to-face na pag-uurulay, face-to-face na pag-iiribahan, naugma po kami na ang Caritas nag-offer sa muya na ning slot, no? Ning sarong slot during the pandemic. Sabi mi, siguro mas magayon na gamiton ining platform, no? Para maipadagos man giraray. So ito po na ginigibo may mga prayer meetings. And ang kagayunan po, no? Ang kagayunan po dahil bako sa dain na lang po na ilimit sa mga members katong Christian Family Movement ang mga prayer meetings ni, kundi po pati si ibang mga daiman po mga members, nagkakaigo po sinda ning pagkakataon para man in a way makabali sa prayer meetings, maka-attend po sinda, makadangog ning mga something for spiritual nourishment. Kaya po sabi may mga kadipisilan po yan. Sabi ko hindi po, we just have to be creative. Ano po? Yan. Siguro po nandiyan na si Father Louie. Yan lang po, share ko lang. Follow up, may question lang po ako sa iyo pang maut pong ihapot. Dr. G, ano sa hiling mo ginigibong niyan kan mga parokya para maipadagos ang pagtalubo? Kan espiritualidad, as in devotion sa satuyang mahal na ina, as in ki Divino Rostro. Okay. Actually po, ang ginigibo mi, dyan po sa Samuya, digdi po sa Archdiocese of Cáceres, igwa po kita ning association, ini pong Our Lady of Peña Francia Association. Now, kami po, may ginigibo kami dyan na inaapod na 2,000 Hail Marys. Tangani po baga na, ini po actually para mapapusog ang satuyang debosyon sa mahal na ina. Kang nagpuan po ang pandemya, nakanood po kami na magamit ng technology. Nakanood po kami na ang pagpapangadji ining 2,000 Hail Marys na nagpupuan po kami 7 o'clock in the morning and natatapos po yan 3 o'clock in the afternoon. Nakanood po kami magamit ng technology, nakanood magamit ng messenger, nakanood mag-video call, nakanood po magamit ng Zoom. Dahil po para sa samo, pwedeng maging ulang ang pandemya para po maputol itong piggigibo mina na makaka-nourish po sa mo and makakatabang sa pagpatalubo kang samuyang debosyon. Kaya po mayong palta, sige-sige lang po ang samuyang 2,000 Hail Marys via Zoom or minsan po Messenger. Yan. Dr. G, aram mo po, na-mention mo kaya itong 2,000 Hail Marys, Garo nagkaigwan ako ng oportunidad na makapagpartisipar sa arog kaya na pagpangadji kay banan sa kuyang esposa asin sa sarong common friend, biruon mo 2,000 Hail Marys Yes po, magayon po. Magayon po talaga siya, very fulfilling, talagang pag natapos mo iyan, gano'n man sana itong tubagang fulfillment sa satuyang pagtubod. Yes. Talagang fulfilled ka. Anyway, Dr. G. Po. And idagdag ko lang po ang kagayon ng kaning 2,000 Hail Marys na nagtutugod kami na through Mary to Jesus. Kasi po, ang end kay yung Hail Marys na ini, kapag natapos ka na kang 2,000 Hail Marys, pigsasabihan mi po, pig-encourage mi po ang mga members na magsimba. Iyo po iyan ang pinaka-culmination kaning 2,000 Hail Marys. Okay po. So, magayon pong insight iyan. As in, sa satuwing mga nagdadarala, nagdadangog sa radyo,
Sana po makakuaman po kamo ning ideya tanganing mas mapapusog po sa tuyang debosyon. Anyway po, Dr. G, kadikit lang pong oras asin yaon po sa balyong linya. Bayo su manggiraray Father Louie. Father Louie, yaon kapatabi ano po? Father Louie. Pero check ta daw. Nadadaw gumanggaro kita ni Father Louie. Father Louie, okay ka lang dyan po? Yaon pa. Yaon pa si Father Louie. Hello? Hello. Yeah, naglalahok. Okay. May difference sa kayansa ko yung headset. Pasensya. Okay. So, Father... Anyway, yan ang difficulty kang technology. Pag nagpalpak ang technology, normal po yan. Normal po yan. route and sa yung communication. Okay. Anyway, so, Okay, Father Louie. nakuha ko na siyapot mo kasi bago rin. Yes, Masasabi, maipapaabot ka sa mga devotees kung Yes. ano ang pwede tang ipahayag kaini sa tuyang kamugtakan mo niyan is I think pinaka magayon digdi is we have our devotion spent with our family. Yes. Na kung saan kadaklan na beses ang sa tuyang pamilya siguro sa nganyan nga ni ang theme is very appropriate sa satuya, fostering harmony and dialogue. Siguro it can start in our family. Kadaklan na beses dahil po kita ng gayong nagkakaigwa kang dialogue and harmony. For the past years, busy kitang mag-entertain sa bisita, busy kitang mag-entertain sa mga activities. Minsan nga ni talaga, may mga kabisto ako na, Father, dayon daw ngayon ako nakasimba kang fiesta. Pero yaon kita sa naga, yaon kita sa harong ni ina, yaon kita sa natad ni ina. But unfortunately, we missed that opportunity to deepen more our devotion. Because sabi nga ni kayo, nasibot kita sa satuyang mga activities na pinaggibo. So anyway, it is an opportunity for us na itinatao sa tahaw kaining pandemyang ini, sabi nga ni Kayan, sa tahaw kang panganuron, igwa po nin sunshine na maluwas, igwa nin magayon na epekto kayo sa satuya. Tama po So, kapit lang po kita sa tuyang mahal na ina, asin sa iyang aki, ang Divino Rostro. Tama po yan. Follow-up question ko lang po. Kadikit lang pong history. Manungod po ini sa tuyang debosyon ki Divino Rostro. Ano po? Yes. Bali kasuod iyo yan ang sa tuyang celebrar. Kumbaga highlight po yung kasuod maaraman mi lang po ang kadikit na history po kaini. Manungod sa tuyang debosyon ki Divino Rostro. Yeah. Kung sa tong babalikan, kang 1882, igwa po ning cholera morbong nag-abot sa Satuya, digdi sa Bicol, na kung saan bilong na Bicolandia, nagkaigwa po kang threat kang cholera morbo. It so happen na igwa pong pading na destino sa Satuya, ang pangalan niya Padre Pedro de la Torre. Asin siya po naka-experience na kainilaman sa iyang runa sa Espanya, sa Osa de Vega, na siring pangyayari. And with the initiative of Padre de la Torre, igwa po siya ning darang imahen kang Divino Rostro. Asin siya po nag-initiate kaini sa satuyang diocese, sa tuyang lugar, tanganing magpuon po ang devotion kang Divino Rostro. And we are very pleased na nagimatan po sa tuyang mga tugang ng mga Bicolano ang debosyon na ini, na kung saan very powerful po ini na nag-i-intervene sa tuyang mga kasakitan, lalong-lalo sa panahon ni kalamidad, as in particularmente sa mga araw kaining pandemya. Takang sa tong matatandaan, I think it was in 2008, nagkaigwa po kita ng H1N1. As in bago po mag-tercentenary, mas lalo pong nagkusog po ang devotion kang runa. Nagkaigwa po kita ng mga perdon procession. As in, yan, very recent experience ta sa Divino Rostro. As in, na-experience yan ta po ang pag-ampon sa tuya kang mahal na Divino Rostro. And we can say na maski po igwa na nga nag-abot sa tuyang mga COVID cases sa Bicol, I'm sure with our devotion, lalo po kitang ililigtas
bako sigurong physically or bako kitang ililigtas sa transmission kani totally na ma-eradicate ini immediately, but with our devotion to Him, makusok ang sa tuyang paglaom na ililigtas kita kaini, ano? Bako lang siguro physical recovery, kundi lalong-lalo na sa tuyang spiritual recovery towards this pandemic. Kadakol po sa tuya, ang siguro nawawaran ng paglaom, nagluluyaan buot, nagluluyaan sa indang pagtubod, but we hold on and cling on to that devotion na igwa pong Divino Rostro na matabang sa satuya, lalong-lalo na ngunyan. Mabalos na maray, Father Louie. Mabalita po kita giraray sa tuyang programang Hapot Mo Simbag Ko. Anhapot mo Simbag Ko ni Abogado Juan. Hatod sa Indo kan Phoenix Super LPG. Managed by Gasmate Factory Corporation. Tatak Super Tatak Phoenix. JMCYK Bookkeeping Services and Travel and Tours of Joel and Masing Brioso. Northern Quest Canadian Immigration Services of Filipino-Canadian Immigration Lawyer. Attorney Earl Francis Dacara. Standard Insurance and Home Baked by Farah. Okay, balik po kita sa tuyang programa. This 95.1 Home Radio Naga. Asin madadalan man po sa Hapot Mo Simbag Ko, Abogado Juan Facebook page. Aldaw po ning Sabado. Sa tong mga mayor na bisita, yaon pa po sa Via Zoom po si Dr. G. Alvina asin si Father Louie. May mga greetings lang po kita. Tawan talang pong kadikit na panahon. Ano po? Hali po kay Melanie Nate. O, tama? Melanie Nate Brioso. Good morning everyone. Hi, Mia Borromeo, maray na aga, sin Happy Fiesta, inihali digdi sa Bustos, Bulacan. Aba, malayo to Good morning everyone, I'm watching from Salome Ramos Flotildes. Joe De La Rosa Villa is watching. Same with G. May Bongat Buenafe Uy is also watching. Hi to Maria Teresita Kaubang. Hello po, Father Louie. God bless you po. Okay, this time po, babalikan ta na po si Dr. G. Dr. G! Yes po. Hello, okay. So, pasensya na po, medyo lang kita, nag-break. Okay po. Okay po. So, paano po pala niya to dapat iselebrar kan mga devotos? Lalo na ngunyan po, sa tao kang pandemya, ang Peña Francia Fiesta. Paano, ito pa pong mga ibang paagi para celebrar ta ini, Dr. G. Yes po. Sabi po nga ni Isubago ni Father Louie, na-mention niya po ining spiritual recovery and na-mention niya din po ang pagpapakusog kang pamilya. So since po ikita pwede magpararuluwas ngunyan, and sabi ko po nga ni Kasubago, ang pagpapahiling ta po kang sa tuyang debosyon, isa naman sa paagi kang iba sa prosesyon, pagduman sa simbahan, pakusugon po ang pamilya. Halimbawa lang po igwa po baga kita ning daily novena sa Divino Rostro. Day man po gabos nakaka-participate, day man po nakakaduman gabos sa simbahan. Pwede po na sa harong magnovena po ang mga ang pamilya. And then nagpuo naman po kita kasuudma kang first day kang novena ki Our Lady of Peña Francia. Pwede man po sa harong. Gibuhon po ang arog kaya na pagnunovena. And ngunyan po nga ni nauugma ako dahil ang mga members kang family dawa po yaon sa mga iba-ibang lugar natataanan po ng opportunity para para po maging sararo sa pagpangaji, para mapakusog po ang sa indang example sana po sa samuyang pamilya, ang sa kuya pong tugang si Sheila nag-aantabay. Pagpuon sana po kang pandemya, nag-agree kami na kaming magtururugang hali sa iba-ibang lugar, igwa po kami ng common time na mapangaji po kami and then ma-Zoom, no? Nagpapangaji kami via Zoom. Kaya po every night at 9 o'clock, we see to it
nayaon kami sa samuyang mga kanya-kanyang harong dahil iyon na po yan ang time ng pagpapangaji. And then, pagpuan po katong nobenaryo sa Divino Rostro, pirmi din po kami nagnunubina right after na magrosaryo kami na nubina sa Divino Rostro. And gunya naman po, sabi ko nga napuuna na isong sa Peña Francia, nagnunubina na naman po kami sa Our Lady of Peña Francia. And sarabay naman din po kami kaya na masimba during the solemnity of the Blessed Virgin. So mga simpleng paagi po. Dahil po kasi kaipuhan na magarbongon yan. We cannot afford it na maggarbo kita and then magpara imbitar ng mga tao. Kasi po ang esensya, kang selebrasyon, kang debosyon ta, iyo po ang satuyang own spirituality. And ito pong pagpapakusog kang satuyang iribanan sa satuyang pamilya. Mabalas pong maray, Dr. G. Balikan ta po ngayon si Father Louie. Diyan ka lang po, Dr. G, ha? Yes po. May kadikit lang pong kahaputan digdi. Briefly po, medyo kapos na po kita sa oras, Father Louie. Ano po ang mga naging kontribusyon ni Bishop Gainsa sa satuyang debosyon? Si Bishop Gainsa po, itong trade fair. Yes po, oo. Or not plano po ang committee kaiyan, and kakaibahan po ako, kaya lang di ako nakaka-attend recently sa personal na kadahilanan. Okay. Igo pong ilo-launch sinda sa September 15. Abangan ta po yan. Si detalye ka yan, hilingutan lang po sa Facebook ang Bishop Francisco Gainsa Facebook. So definitely iba po kita. Pero naiiba po. This is not the usual thing na ginigibo kang committee. Madapit panginotan po kang Caritas Caceres ni Father Mark Rial as in partnership po kang DTI. So i-announce po yan in a more detailed manner kang promotions committee. Okay. So detalye kaya di ko paaram na marahay. But definitely on September 15, igo pong dakulang ilo-launch na itong trade fair kang Bishop Francisco Gainsa. So yan po. Bilang panghuring kahaputan po, Father Louie, siguro rundown lang kang satuyang mga aktibidades sa Archdiocese kang Cáceres, kunya na Peña Francia Fiesta. So mga aktibidades? Opo. Mga aktibidades? Iyo po tabi, Father Louie. Igwa po kitang yan sa tuya pong live streaming team, very efficient po. They are covering all the major activities ngunyan na taon. Meaning ang major activities naman lang kaya si mga pontifical masses, si mga novenary masses sa satuyang cathedral, as in later on sa basilica. So for the next 18 or 16 days, ang gabos pong misa sa novenaryo kan sa tuyang mahal na ina, and even after the Peña Francia Fiesta, ang oktaba na inaabot 8 days after the fiesta, i-cover pa po yan kang Archdiocese of Cáceres. So for the next several days, mag-iribahan po kita pag alas 4 ni na hapon. Iba po kitang special programming. Ang titulo po pa yan, sa Lindong ni Ina. Sa Lindong kang manto ni Ina. Kaibahan ta po ang Bicol Bishops. We know na ang mga Bicol Bishops, dahil po makaibas sa tuyang ngunyan sa fiesta, dahil po sinda maka-pontifical mass, kaya nagpapadara po sinda kang reflections on a daily basis. Every day, igwa pong obispong mataram. So, si Bishop Rex Alarcon, i-upload na po si mga daing nakahiling kan sa iyang reflection, so we can access the reflection later on. And igwa man po kitang imbitadong mga COVID survivors na mataon po kan sa indang experience. So that will be as early as ang 4:30 kaya novena na iyan. As early as 3:45 mapuon na po kita kang sa Lindong kan manto ni Ina. That is daily until September 19. Sa September 20, si Bishop Alan Dialogo po, iyo po pala ng mamisa sa ito bagang supposedly fluvial procession mass, that is September 19 at 5 o'clock
Hindi ko sigurado, 5 or 6. But bastang online na kita kayan sa hapon na iyan. And the Archbishop will say Mass on September 20 sa Basilica po, alas 8 nin aga. Live stream man po iyan. Saka si Bishop Rex Alarcon masunod po sa iya at 10 o'clock in the morning. So gabos po yan sa September 20. And kung gusto po nindo mahiling si complete schedule kang sa tuyang live streaming coverage, yaon po sa Facebook page kang Archdiocese of Cáceres. So sundan ta po tanganing day po kita makamiss kan mga importante pong mga misa in connection po kang kafiestahan ni Ina. Okay. Father Louie, Dr. G, sa inyong final messages, babalikan ta po kamo atyan. We'll be back after a short break. Yeah. Anhapot mo Simbag Ko ni Abogado Juan hatod sa Indo kan Phoenix Super LPG managed by Gasmate Factor Corporation. Tatak Super Tatak Phoenix JMCYK Bookkeeping Services and Travel and Tours of Joel and Masing Brioso. Northern Quest Canadian Immigration Services of Filipino-Canadian Immigration Lawyer Attorney Earl Francis Dacara. Standard Insurance and Home Baked by Farah. For your car, home, motorcycle, truck, and other non-life insurance needs, choose Standard Insurance. Standard Insurance is one of the leading non-life insurance companies in the country today, serving the insurance needs of the Filipino for more than 60 years now. Call us at 054-472-4090 or at 472-7891 or at mobile numbers 0917-800-7357 or 0977-720-0920 or visit us at the 4th floor of the DECA Corporate Center, Panganiban Drive, Barangay Tinago, Naga City, or send us a message to our Facebook page, Standard Insurance Naga Branch. Welcome back po sa tuyang programa. Hapot mo, Simbag Ko ni Abogado Juan. Kadikit na lang pong oras ang sa tuyang natatada. Tawan ta na po nigdalan sa tuyang mga bisita para sa indang mga final messages. Inuton ta po si, siyempre, ladies first, si Dr. G. Alvina. Dr. G. Thank you very much po, Sir Rick, sa pag-invite po sa Kuya Digdi. It's an honor, no, and a privilege po na maging parte po kay niyong programa ni former Mayor John Bongat. So salamat po, and I hope na ngunyan po na Peña Francia Fiesta mas lalo ta pong mapapusog ang satuyang pamilya as a sign and manifestation of our devotion to Ina and the Divino Rostro. Happy Fiesta po sa Indogabos. Mabalos na mamaray, Dr. G. As in, Father Louie. Final message mo po, Father Louie. Yeah, Rick, sa Indogabos dyan, kay Riba mo dyan sa staff, sa programa kang sa tuyang dating alkalde, si Mayor John Bongat. Salamat sa pag-imbita sa Kuya Digdi, sa Baaw. Sa kuya pong ipinapaabot sa kuyang pakisumaro sa kaugmahan as in pagpasalamat kan bilog na rehiyon kan Bicol, lalong-lalo po digdi sa tuya digdi sa Naga, sa kamawan kan kapiestahan kan mahal na Ina as in kan Divino Rostro. Awat pa man lugod, padagos po kitang magsarik sa iya, magkasararo kita sa pagpangaji as in sa paghagad nin tabang na sana matapos na ini sa tuyang inaagihan na pandemya. So Viva la Virgen sa tuya. Tapos, happy fiesta, as in be safe, be healthy, and let us overcome COVID sa tabang ni Ina. Diyos mabalos, Father Louie and Dr. G. Alvina. Salamat pong maray. Salamat po. Okay, be safe. As in, igwa po kitang mensahe ko niya, naghahali ki Abogado Juan. Salamat sila, salamat. Anuman an kadibisilan na satong inaagihan, darakan pandemyang satong namamatayan, dahil kita mawaraning paglaom sa tabang kan satong mahal na Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Malalampasan ta ang mga kasakitan na ini. Halik kay Attorney John Bongat, asin sa iyang pamilya, nakikisumaro sa pagselebrar kan kapiestahan ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
Good news! Phoenix Super LPG is now open for business at the newly constructed market stalls along Calawag San Felipe Road near Karangahan and Clupa. Tatak Super! Tatak Phoenix! Managed by Gasmate Factor Corporation. Bueno po. Bueno po, iyan na po ang satuyang naging programa ko niya aldaw ng Sabado, September 12. Ini man po si Rick Lozano, sa rupong ondra, napagpa-ondra po na maging kabanga ni Abogado Juan, ngunya na pagkaaldaw. Ano po, asin kung nagaantabay man si Abogado Juan asin sa sayang esposa. So get well soon po. Sabi po nga ni Kenny Abogado Juan, masurog sa tama, makontra sa sala, ang tama, tama, ang sala, sala. Diyos ko, tabangan mo kami, mga aking mong nagsasakit. Pare kami pagpabayaan, kaheraki kami. Sa mong ama, mapinadangat, ikasa mong tagapagligtas, kupkupong mo po kami. Diyos ko, irayo kami sa gabos na kahilangan. Proteherin ang sa mong